67 xyaa no. Ua ntej tshaj plaws thov hawm txug cov kev txwj laug, cov ua nam ua txiv, kuv txiv cov phooj ywg, kuv txiv yog Commandant Hawj Cai, ces mej coob leej coob tug kws yog ua thawj coj tim ko yog kuv txiv cov phooj ywg tuab yaam. Ua tsaug ntau rua yawg Muas Puas hab Colonel Soob Leej, mej yog kuv txiv cov phooj ywg. Es hnub nuav ua tsaug ntau rua cov kws cav qhov lais kas no mej tseem muab sij hawm rua kuv lug has peb lu lug hab. Hab ua tsaug ntau rua cov kws nam tsev, mej yog cov kws txawj coj, mej txawj coj kev cai Los Tsuas heev, mej yog peb lub ntsej lub muag ua rua lub koob tsheej no zoo nkauj heev vim yog mej. Ces thov txim ntau kuv yuav has lug me ntsis lug Nplog txais tog huab tais. ຂໍນັບຖື ລູກຮຽນຢູ່ວຽງຈັນ ລູກຮຽນເຖິງ ປ.3 ຊື່ໆ ລອ ຖ້າລູກໃຫ້ກຽດບໍ່ພໍລະ ຂໍຂໍໂທດເດີ. ແຕ່ວ່າຢາກນັບຖືເຈົ້າສຸລາຍະວົງສະຫວັນ ພ້ອມດ້ວຍລາຊະວັງລ້ານຊ້າງ ຫ້ອງຂາວ ທຸກຄົນທີ່ມາລວມພວກເຮົານີ້ ລະຖ້າລູກໃຫ້ກຽດບໍ່ພໍ ລະຢາກຂໍໂທດ ເພາະວ່າພາສາລາວກໍບໍ່ພໍ ແຕ່ຍິນດີທີ່ພວກເຈົ້າມາລວມ ພວກເຈົ້າມາລວມ ລະຍິນດີທີ່ພໍ່ກັບພະເຈົ້າຢູ່ຫົວຍັງມີແຮງ ລະຍິນດີຫຼາຍ. ລະດຽວນີ້ຊິກັບຄືນໄປເວົ້າພາສາມົ້ງ. Nam txiv kwv tij neej tsaa, qhov kws kuv dlha lug ua State Senator no yog vim tas kuv pum kev txom nyem lug tshuam peb Moob nyob rau saab Is Xais hab peb Moob nyob rau ntau ntau qhov. Peb Moob tu ncua ntau yaam, ib qho yog peb coob leej them tsis tau nqe vaaj nqe tsev, peb coob leej tsis muaj hauj lwm, peb tsev kawm ntawv muaj kev paab caum tsis txaus, peb teb chaws ua si tsis muaj kev paab caum, qas zuj zus ua rau kuv mob sab, yog le kuv xav tawm lug yuav lug dlha, yuav lug txhim khu kuas rov qaab zoo le qub. Qhov no tsis yog dlha tas kuv yeej no yog rau kuv xwb, kuv yeej no yog rau peb txhua leej txhua tug. Yog tau kuv no kuv yuav saib kom muaj vaaj huam, kuv yuav saib kom peb txhua leej txhua tug tau hauj lwm ua, kuv yuav saib kom peb kev kawm ntawv vaam meej rau peb cov me nyuam, kuv yuav saib kom peb them tau peb tej nqe vaaj nqe tsev, hab kuv yuav saib kom teb chaws ua si muaj tsaj qus coob txhad dlib tau peb cov qub tub rog hab txhad dlib tau peb cov laug, hab txhad dlaws tau peb kev nyuaj sab ntxhuv plawv. Tam sim no txawv le 10 xyoo dlhau lug lawm nam txiv kwv tij neej tsaa, kws peb tsis muaj nuj muaj nqe, hab tam sim no txawv le 30 xyoo dlhau lug, kws peb tsis muaj dlaab tsi hlo hle. Hnub no peb yog nam yog txiv, peb muaj laag luam, peb yog tswv laag luam, peb muaj charter school, peb muaj doctor, peb muaj lawyer, yog le peb muaj feem rua lub xeev no tuab yaam nkaus le lub xeev no muaj feem rua peb. Tam sim no lub ntuj lub ntiaj rov qaab tig lug txug peb dlua ib zag lawm nam txiv kwv tij neej tsaa, txhob ca lub tsaam thawj no dlhau moog rua luam lwm tug tug. Yog le kuv xaav thov kom mej lub 8 hli ntuj vas thib 14 kom mej tuaj koom tes pov ntawv kom peb yeej dlua ib zag ntxiv. Ob tug kws ntsug kuv sib tw, puab tsis yog Moob, puab tsis to taub txug peb kev noj sib hlub haus sib ce, puab tseem luag peb has tas peb ua tsis tau ib lub sab lub ntsws. Yog le peb yuav ca puab luag peb los peb yuav qha rua puab tas peb yog ib haiv neeg, peb koom sab koom ntsws tag. Ua le cov laug has, ib yaag xyoob xov vaaj tsis thoob, tab sis kuv ntseeg tas 18 xeem coob peb yuav tsum yeej xwb, 18 xeem coob ua luas chaw ntshai. Lub 8 hli ntuj vas thib 14, tes thov mej tuaj na, mej tuaj peb yuav tsaa tau taub hau sab ib zag ntxiv tim state capitol ua xeev Minnesota no. Ua mej tsaug ntau. ຂໍໂທດທີ່ເວົ້າບໍ່ໄດ້ພາສາລາວດີ ແຕ່ວ່າຍິນດີທີ່ມີໂອກາດມາພົບພະເຈົ້າຢູ່ຫົວກັບຄອບຄົວພະເຈົ້າຢູ່ຫົວປະເທດລາວ ແລະຂໍໃຫ້ຍິນດີມີແຮງຢູ່ຫຼາຍໆປີຕໍ່ນີ້. Okay, so ພົບກັນເທື່ອໜ້າ. ເທື່ອໜ້າມີໂອກາດກັບມາ, ເທື່ອໜ້າຖ້າມາ ລູກຈະພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ລູກເປັນ senator ຕໍ່ໄປ. Okay, ແລ້ວຂໍພະເຈົ້າອວຍພອນໃຫ້ພວກເຮົາທີ່ຢູ່ດີມີແຮງຫຼາຍໂອກາດຕໍ່ໆໄປ. ຂອບໃຈ. ໂອ ຈອນດາ.